Vamos a preparar una receta con ingredientes que podemos encontrar en la gráfica de alimentación saludable. La receta que les traigo hoy es la de un budín de 3 colores. Los ingredientes que vamos a necesitar son acelga, remolacha y zanahoria. Son verduras que se caracterizan por su color fuerte. También vamos a necesitar huevos, queso rallado, maicena y un poquito de sal y algún condimento que a ustedes les guste para poder resaltar su sabor. Como es un budín de 3 colores, vamos a tener que realizar 3 mezclas distintas para preservar el color de las verduras. Primero vamos a lavar bien cada una de ellas y luego vamos a rallarlas en recipientes individuales. Una vez que tenemos las verduras ralladas, en cada uno de los recipientes vamos a agregar 2 huevos, 2 cucharadas de queso rallado, 1 cucharada de maicena y un poquito de sal y condimento a gusto para poder resaltar el sabor. Mientras elaboramos cada una de las mezclas, podemos encender el horno a 190 grados para precalentarlo. Una vez que las mezclas están ya realizadas, vamos a incorporarlas en una budinera. Lo metemos en el horno y lo cocinamos durante unos 50 minutos. Luego lo retiramos y dejamos enfriar para poder desmoldarlo. Y ahora sí, tenemos nuestro budín de 3 colores.